the Master saw with pleasure he had labored not in vain. Like the story of that crippled man, I once was bound by sin, but since the Master came, oh, praise his name, thank God I now can say, Somebody touch me. Somebody touch me. I was blind, but praise his name, I now can see. I was in darkness when Jesus found me. But since he touched me, I now am free. Somebody touch me. Somebody touch me. I was blind, but praise his name, I now can see. I was in darkness when Jesus found me. But since he touched me, I now am free. I was in darkness when Jesus found me. But since he touched me, I now am free. I am free. E riki ni kabaeaki ma ngke e kunea Iesu ao ni kamaiuaki ao iai inaomata. Man te ukuna anne uotira nakon te tai 17 raoi te miniti imwin te aoa 8. Ma ngaia anne ao ti na teimatoa n raoniko ni katang kuna i nanon ara aoa ni mamatenano n te tai aei. Ngkana iai kunam ae ko tangiria bwa e na kanakoaki ao ti a tauraoi ngkanne ni butimwaeko ni katanga ke tao am katekeraoi tai mwaninga are ngkai ai 29 bongin te namwakaina ae Eberi, te ririki 2026. E bwaka ngkoa ningai am reke ni bong ke tao am anniversary ae moan te kakawaki i nanoni maium bwa ko na ururinga. Ngaia are man am studio ni Korobu mai ikai, I a kakatekeraoi ngkanne nakoia te koraki ake a bwaka aia reke ni bong ao aia anniversary naba ae moan te rangi ni kakawaki i nanoni maiuia. Ngaia are n reken aio iroura ni kabane ao e bon riai bwa ti na neboia, ti na anga bwanaara n nebo rinanon aia anene kaain te Homeland Singers. Praise him, praise him, Jesus our blessed Redeemer. Sing, all earth, his wonderful love proclaim. Hail him, hail him, highest archangels in glory. Strength and honor give to his holy name. Like a shepherd, Jesus will guard his children. natiko naba Iesu e tauraoi kuku. E kanakoia ana aomata Mote bwa N na tua te aba arei. Ke ao ke au a taku bwa aki kona, ma taku ao man bwa kona. A nanoroia aomata ae a tia ma tataninga. A koaua ae rangi ni mwamwananga, ti tangira te motirawa. E rotimaki nako, teuana nako bwa e raoiroi te tabo arei. E rotimaki nako, kanatiko naba Iesu e tauraoi kuku. Ti a maan roko ikai onongan te ririki, taningan te aba ni berita. Tai bwara nano ma ake aki riki te tokanikai arei. E rotimaki nako, teuana nako bwa e raoiroi te tabo arei. E rotimaki nako, kanatiko naba Iesu e tauraoi kuku. E rotimaki nako, teuana nako bwa e raoiroi te tabo arei. E rotimaki nako, kanatiko naba Iesu e tauraoi kuku. Bwa Iesu e tauraoi kuku. Bwa Iesu e tauraoi kuku. Ao te bong ae na rangi ni kakukurei imwin te tai, ngkana arona bwa e bane n reke iroura te mwenga are e a tia ni katauraoaki ibukira ni kabane. Ma e ngae n anne ao te tai ngkai 25 raoi te miniti imwin te aoa 8. Ao n te tai aio ngkai e tuai moa kaoti ngkanne te naan mamate n nano, N na kanakoa teuana au katekeraoi. Ao au katekeraoi aio ngkanne e na kaineti nakoia kaain ara tiim ake a mwananga nako ni kakioa te meeting i Australia are e a karaoaki ibukin TPUM for Christ. Kabwara bure ibukin te SPD for Christ. Ngaia are n te tai aio ti a katekeraoia ngkanne kaain te tiim are kairaki iroun te Beretitenti ma ana tia koroboki ao raona kaain ana tiim ake a mwananga ibukin Kiribati. Ao n te tai aio ngkanne ao au katekeraoi are I a na kanakoa n te tai aei e na irianaki ngkanne n te anene. Ao aio te kuna are bon aneneaki iroun ara Beretitenti ae karineaki, Pastor Tabua, n raonaki iroun te boki ao teuare Biribi. Ngaia are te katekeraoi nakoimi inanon ami waaki inanon te tai aei. Tera kanoan te bong aio, te program are kam waaki inanona. Te katekeraoi nakoimi ao te kantaninga bwa e oti matan Kiribati iroumi ao a rangi ni kukurei naba ngkai a ataia bwa iai naba ana boutoka Kiribati nakon te waaki ibukin SPD for Christ. Aio te tataro nakoim te Atua ni bubuti, bwa ko na buokai ma ni kakurakura. Bwa I aonga n riki bwa te tia beku ibukim, ongo bwanau bwa I kan riki n toroiro. Aio te tataro nakoim te Atua ni bubuti, bwa ko na buokai ma ni kakurakura. Bwa I aonga n riki bwa te tia beku ibukim, ongo bwanau bwa I kan riki n toroiro. Aio ngai te Uea ma kabonganai, e koaua iai teuana mwakoro ibukim. I anga maiu nako nano ni baim te Uea, ma katau kabanean tamaroa ibukim. Aio ngai te Uea ma kabonganai, e koaua iai teuana mwakoro ibukim. I anga maiu nano ni baim te Uea, ma katau kabanean tamaroa ibukim. Una te ibukin Iesu, e oria ngkana ti mate, ti na tibwa te euangkerio ni kamaiu. Nakoia taani bure ni bane, I a nako ngai te Uea, ma rawake te mate I a iriko. Una te ibukin Iesu, e oria ngkana ti mate, kabanean tamaroa ibukim. N na katau kabanean tamaroa ibukim. N na katau kabanean tamaroa ibukim. Since Jesus came into my heart, I have light in my soul. That song, since Jesus came into my heart. Since Jesus came into my heart. Since Jesus came into my heart. Floods of joy o'er my soul like the sea billows roll. Since Jesus came into my heart, I'm possessed of a hope that is steadfast and sure. Since Jesus came into my heart, and no dark clouds of doubt now my pathway obscure. Since Jesus came into my heart. Since Jesus came into my heart. Since Jesus came into my heart. Floods of joy o'er my soul like the sea billows roll. Since Jesus came into my heart. I shall go there to dwell in that city I know. Since Jesus came into my heart, and I'm happy, so happy as onward I go. Since Jesus came into my heart. Since Jesus came into my heart. Since Jesus came into my heart. Floods of joy o'er my soul like the sea billows roll. Since Jesus came into my heart. Since Jesus came into my heart. Since Jesus came into my heart. Floods of joy o'er my soul like the sea billows roll. Since Jesus came into my heart. What would it profit a man if he gains the whole world but loses his own soul? What would it profit a man if he gains the world but loses his own soul? Let it ring, echo it loudly. On hilltops we sing, on hilltops we sing, glory to Jesus, who's coming again, who's coming again, spreading the gospel to the very end, to the very end. Ask, seek, knock. You will find, surely find the way, the truth, and the life is in Christ Jesus. Ao e koaua mwanewean te Anne ae kauringira. Ti na bubuti, ti na ukeuke, ao ti na karebwerebwe. Ao ane e na kona n reke nakoira. Ngkana ko tangira te bwai teuana ao ko bon tekateka naba n tataro n akea te mwakuri ae ko karaoia, ao e na bon aki kona n reke nakoim. Ngaia are ti na mwakuri n ikotaki ma ana ibuobuoki Tamnei ae Raoiroi, ao e na kona n anganira te bwai are ti kainnanoia. Ma ngaia anne ti a ongora ara tai ngkai, 23 raoi te miniti, ao e bo raoi te aoa 9. Aio teuana ngkanne te mamatanano are e a kaoti i nanon ara live n te tai aei, ma kunana are a tangiria. Ao e taku taekan te mamatanano aio. Mauri Hope n te ingabong ae tamaroa aei. Ti karabwarabwa n tamaroan ana kawakin Tamara are i karawa nakoia, ao riki bon nakou ma au utu ni kabane. N na bubuti kunau bwa kanakoraoan au ingabong aei, imwain manga katauraoara nakon ara mwakuri ma tibwangara n te ingabong aei, ae God and God alone, irouia kaain te Glory 4. Ao I a kamaura ngkanne te tia mamatanano n te tai aio n ana account ae taku arana bwa Neiko Betero. Ti a kamauriko ngkanne i nanon te ingabong aei. Ao kunam are ko a tangiria bwa kanakoraoan ami ingabong aei, ngkai kam a tabe ni katauraoi nakon ami tabo ni mwakuri aika kakaokoro, ao tibwangami aika kakaokoro naba. N na katanga kunam aei au kantaninga bwa e na anganingkami riki te rangi ni marurung ao te tauraoi ni kaitarai tibwangami n ami tabo ni mwakuri aika kakaokoro. Kam na bati n tekeraoi ao riki ngkoe ma kaain Batam, am utu ni kabane, tekeraoi kanoan te ingabong aei, ao ti a ongora ngkanne n te kuna are ko a tangiria bwa irian am mamatanano are e na kona ni kanakoraoa kanoan ingabong aio. God and God alone created all these things we call our own. From the mighty to the small, the glory in them all is God's and God's alone. God and God alone reveals the truth of all we call our own. And the best and worst of men won't change the Master's plan. He's God and God alone. God and God alone is fit to take the universe's throne. Let everything that lives preserve its truest praise for God and God to know my sins have been covered by the crimson flow, and now I'm feeling fine. I'm walking on the highway with my Lord. My name is written down in the courts above. He's shouting time in heaven. Oh yes, he's shouting time. He's shouting time in By the crimson flow, and now I'm feeling fine. I'm walking on the highway with my Lord. My name is written down in the courts above. He's shouting time in heaven. Oh yes, he's shouting time. He's shouting time in heaven. Oh yes, he's shouting time. Ao man te kuna anne ae karokoira n te tai. Ai ti 13 riki te miniti ma ngkai ao boraoi te aoa 9. Aio teuana te mamatanano ae taku taekana. Mauri te tia kanakobwanaa n te ingabong aei. I a bubuti katangan te kuna are kangai taekana. Thank you, Lord, for your blessings. Bwa katekeraoaia kaain au auti aikai. Ao boni kaain ara auti i Bikenibeu ao ai moarara riki. Ai bon au karo ma tinau i aoni Butaritari, Pastor Tarantakai ma Nei Taraia. Ao I aki naba mwaninga taekaia raou n mwakuri i Korobu SDA Preschool. Ao ai boni katekeraoam naba inanon am tai n tei. Ko rabwa. I a kamaura ngkanne te teinaine ae Nei Kara Tarantakai Toube n te tabo ane ko kaitaraira mai iai. Ao e koaua bwanaam ni katekeraoira ko a tia ni kanakoa nakoia am utu, moarara riki am karo i aoni Butaritari, Taraia ao tamam Pastor Tarantakai. I a kauatao riki ngkanne mai ikai am katekeraoi anne. Ao I aki naba mwaninga am katekeraoi nakoia raom ni mwakuri. Ao ngkai ko uringai naba ti nang karabwarabwa riki ngkanne ao ti na katanga te kuna. Ma te kantaninga bwa kunam are ko katanga e na rang kanakoraoa riki ngkanne kanoan ami ngaina aei. Ao n anga te tekeraoi nakoimi ni kabane inanon ami tai n waaki. Tekeraoi mai ikanne Kara, ao ko rang rarabwa riki n am katekeraoi n te ingabong aei. Ti na ongora ngkanne ni kunam are ko a tangiria bwa e riai ni bwanaam ni karabwarabwa nakon te Uea. While the world looks upon me as I struggle alone, and they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart, I'm rejoicing. How I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I've a good place to sleep. And there's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, and these clothes, they're not new, and I don't have much money, but Lord, I have you, and that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. Y'all sing it with us. 'Cause there's a roof up above me. I've a good place. There's a roof up above. I have a good place to sleep. I have a good place to sleep. There's food on my table. There's food on my table. Shoes on my feet. And shoes on my feet. You gave me your love, Lord. You gave me your love, Lord, and a fine family. And I thank you, Lord, for your blessings on me. Sing it one more time. There's a roof. There's a roof up above me. I've a good place to sleep. There's on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. And I thank you, Lord, for your blessings on me. And I thank you, Lord, for your blessings on me. Said there's a roof up above me. I've a good place to sleep. There's food on my table, shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Ai bon 7 riki te miniti ao e boraoi te aoa 9 are ti na manga toki iai ngkanne ni kanoan ara aoa ni mamatenano. Ma ngaia anne iai riki teuana ara mamatenano are e a tia naba ni kaoti inanon ara live n te ingabong aei. Ao e taku taekan aio. Mauri, I a bubuti te kuna are Atuau e maeka n un te ro bwa N na kanakoraoa iai ara ingabong aei. Ao te katekeraoi naba nakoia tarira ma mwanera ake i aon Fulton, ao ai bon nakoia taani mwakuri. Ko rabwa ao tekeraoi. Ti a kamaura ngkanne te unimwaane ae Ten Tuake Tekarimwi n ana tabo i aon Papua New Guinea. Ti rang kukurei ngkai ti a manga kaitiboaki ma ngkoe i aon te air n te ingabong aei, tekeraoi kanakoraoan ami ingabong aei. Ao I a katekeraoi naba nakoia naake i aon Fulton ao taani mwakuri. Ti a karabwako ngkanne ao te kantaninga bwa ko na bati n tekeraoi naba mai ikanne ma raom reirei ataein am reirei aikanne ni kabane. Tekeraoi riki ao aio ngkanne kunam are ko tangiria. Boni ngai te wi ae mangori ae maura riki n te bwa n tabetai a maroa ngke ti ngai n au tabo aei man a rikirake ni maurai te marua ae unikaia. N na kataia ara tai ngkai e bon ti 2 riki te miniti ao e boraraoi te aoa 9. Iai ngkanne teuana kabanean ara mamatennano are e kaoti i nanon te tareboon i nanon te ingabong aei. Ao I taku taekana, ti a bon katekeraoia kaain te team ake a nako Australia mai Kiribati ibukin te SPD for Christ. Ao ti a katekeraoia naba ma ataein te reirei aon Fulton ao i BAU. Ao riki a katekeraoa tinau aio ngkai e nangi nako ni mwakuri Nei Raobe. Ao I a katekeraoiko naba ngkoe te tia tei i nanon te ingabong aei. Ao ti a kamaura ngkanne te teinaine ae Nei Tabera n te tabo ane ko raonira mai iai am katekeraoi rinanon te tareboon. Ti a kauataoa ngkanne mai ikai ao ni kabutia rinanon te ea bwa e na rokoroko naba i Australia n roko irouia naake ko a mwaneweia ni katekeraoi n te tai aio. Au kantaninga bwa a na rangi n tekeraoi ao ni kukurei inanon te ingabong aei. Riki ngkai a na namakina naba am katekeraoi ngkanne mai aon Kiribati mai ikai nakoia kaain te team are e kairaki iroun teuare tamam, Pastor Taboa ma kaain ana team. Ao ti a katekeraoia naba ngkanne ataein te reirei aon BAU ma Fulton ake ko mwaneweia. Te kantaninga bwa a na keiakina riki aia reirei man am katekeraoi aio. Ao ai boni ngkoe te tia katekeraoi n te tai aei, ko na bati n tekeraoi, ko na rikirake naba ngkanne n riki bwa te teinaine ae ko ongotaeka ao ni kekeiaki naba inanon am reirei ngkai e motirawa moa n tai aio, kamanena am tai ni motirawa, kamarurungko karaoa tibwangam inanoni mwengam. Ao I aki mwaninga am katekeraoi nakoiu, ko rabwa naba ngkai ko uringai ni katekeraoai inanon te ingabong aei. Ti na bane n tekeraoi, ao aio ngkanne kunam are ko karineia bwa irian bwanaam ni katekeraoi nakoia ake ko a tia ni mwaneweia inanon te ngaina aei. Oh, Jesus, when I don't have the words, I speak your name. In the quiet where my heart feels weak, when the night is louder than my faith, I lift my eyes, I breathe your name. Heaven listens when I pray. Every tear you've counted, Lord, every scar you understand. I don't need another answer, I just need your hand. When fear tries to steal my praise, I remember who you are. You've been faithful every season. You've been holding my heart. I speak Jesus over my life. I speak Jesus over the fight. In the middle of the storm, middle of the storm, I choose to believe there's power in the name I speak. I speak Jesus. I speak Jesus. Hope and life. Chains are breaking. Hearts align. Every dark thing has to leave when I speak Jesus. In the valley of uncertainty, when my strength is running thin, you remind me I'm not alone. You've been faithful time and again. Your mercy meets me where I am. Grace falls like gentle rain. I don't have to carry this. I give you every pain. When my soul forgets the way, your spirit calls me back. You whisper Ao ara tai ngkai ai 5 raoi te miniti imwin te aoa 9. Au kantaninga te tia ongora bwa ko rauaki ngkoe ane e a tia n nako kunam, are e a tia n nako am matennano. Ngkoe ane tao e tuai reke taina, tao e tuai reke am tai ae mwaiti ibukin kanakoakin am matennano. Te kantaninga bwa man te tai aio ao ko na kona ngkanne ni manga ira buakon ara kaaki booti ni kanakoi bwanaam ni katekeraoi nakon te tawanou aei. Uringa are am matennano, am kakaaki booti aio e waaki inanon te aoa 8 nakon 9, 12 nakon te aoa 1, ao te aoa 5 nakon te aoa 6. Tekeraoi riki kanoan te ngaina aio. Ao ti a reita ngkanne ongorara iaon am rerio, am kanakobwanaa ae Hope Radio FM 89, are e na manga tauraoi naba ngkanne n raoniko ni kakaaki bootim inanon ara uoua mai ikai. Ti a katekeraoi riki nakoim ngkoe te tia mwakuri ane ko tekateka inanon am aobiti n te tai aei. Ngaira ni kabane ake iai tibwangara n te mwenga inanoni mwengara, ti na bane n tekeraoi n ana tangira Tamara te Atua.